Tapuaiga tua ina nei Taeao. Te o tātou te talo le nganga pai. Le talo le whawhitai, o le whātua senga, tu ina atu o tātou manawa i le tua, tātou te talo. Lolo mai alo langi o manuia whale nganga lo mātou li. Au whasifo lo watu nuu mau tangata e mamoli le mātou whawhitai atu oe ina wa mātou manawa le ea o le asu fau o lo walo wina mai lo wanganga whata mau ainga ina mai lo mātou loto ma la mātou whakaro ina ia malie ia mātou lo feta le mai Yei ule Tapuaiga Samoa i lou lava viinga. Whawhitai le nei aso. A wāua mātou maua le nei whāpoponga. O le whaito wina o aso ma tau sanga o lo mātou wala. Tuana i atu le pōng sa mātou moe ma malolo. Sa tā oto ifo le vai. Au ala mai le malosi wa whawhawinga. O le ola fōu, ma mawhawhawha e fōina i o mātou loto. Whawhitai te mā i le nei atunu. Wa mātou maua na e fōina mai mō le mātou mola. E ola ai le file mū, le fitausi ai, le whiaro no wha. Male fiaro loai. O wau whaali ai fo linga o roa lofa. Mawhutanga au tangata whātutua. Whawhitai le te mau ainga. O mea le lei wei laulo mai. Mai lea aso. Le to mai lea o lea mawaa wei tuu i o mātou tangata. E whātino ai o mātou whiaro. Whawhitai i lau tala le lei. O lau tusi pa ia, ua whāta mau ainga i nai whale nganga, lau o whātutua. Whawhitai ngarui mai lo o nganga i o mātou loto. Tuku ai o mātou whātutua ola, whaaua wai na mātou au o nanga o pūnu no wai. O wāla tala le lei, malo lo i ola nei. Whawhitai ke riso Yesu, wāro soifua ofo mai. Ua mātou maua ai le awa noa ai. No whatupu ai whatasi moe. Ia mātou te lia i le salabo ma le whātutua whamau. Whamangalo le nei fonga. Roa tunu mai mātou foi. O wāo fau le aso. O whao popo le whainu mea. Ai tu mau pea o mātou o langa i mea tuai. O langa tuai ma le ola ana sala. Whamangalo le balea ma le vai. O loa tunu o mau tangata. O lau e kale sia ma lau whanau. Mea le toto Yesu ke riso lo mātou li ma le whao. E ui mangalo ai o mātou le anga. Au te talo le nei Taeao fōtu mā. Au whaiu le nei vāni aso. Au mai le alofa tu noa la o fio. E tauru ngā ia mātou fi au le mai aso. Ai sau mi ai lo watu nuhu. Moa Taeao mauna Tapuaiga. Au wale vi inga whaau o pea mo oe. Whamanuia e mafitia mamamai. Fale mai a inga ma so se no fa. Alo fangia lau fai ngā ruenga o le tala le lei
inu mafio ana ma so se vaenga o le lalolangi. Ia alu lau tala le lei male mana fuli ai loto te ngata mai le leanga ai whaasanga atu i ate oe. Alo whangia lau i kale sia Samoa. Ona tai o leo whai ngā luenga ngā lue tai nane o te ngata lotu ma lau i kale sia atoa. Ia mātou tofu maua o manuia i le tino le mafu whau ma le ngana. Se ia mātou tufi tau whao. Whao ngai lo mātou wola i aso o tutoe. Au auna, ma au auna i pēra ma pēra. Au e vara mai, au whapena o no mātou whai. Te lia le mātou whalongo te maa. Pea mātou whalomo longo i lo wheta lai mai. Ea mātou le mona, ma whalongo le tangata poto. E ola, ma au auna ai mo oe. O le te talo ma leo lenga, e ala ia Yesu lo mātou li, o mātou wole, ma wala au e nei. Amen. O le viinga le tua, iwa sifuru ma le lua, tātou te li ai. Viinga le tua, iwa sifuru lua, tātou te pese ai. whaitauina le tusi paia. Whaangaina pia le whasinonga le tusi whaitau aso le nei foi aso. Mawai tātou tusi whaitau mai lewe ngelia sa whamawina e mareko i lona mutau pus furuma le lua.
O le foi o pois fulu ma le valu le lua se fulu ma le fitu o te whaitu winga. O le mafu fonga o tu o le nei aso e tusa le fasi nonga le tusi whaitu aso. Te faso a inga e winga i le toi tu. O a fionga pa ia le tu. No mai lea ia te ia o satu kaio. O e ta ofi le aise toi tu. Wala tofi sili mai ia te ia. Le awa oe. O tusi mai mose ia te mātou. E a oti le uso le tasi tangata. Ma tu waila na vā i le aise whana. Na whaile o lana vā. Ma vāro na uso. E whātupu ina se ngafa moro na uso. Ia. Sa iaila uso e tō fitu. Na whai a vāle o matua. Woti foi. Wole ai se whanau. O na whai a vāle ia te ia o lea o pituane iai. Woti foi o ia. O lea i foi sana whanau. O whapea foi lona tō toru. A tō umare tō fitu. O whai a vā ia te ia. A ua lea i lava se whanau. Ai muri ai o tine fine. O lene, a oi le toi tu. Pe a toi tu mai lato, o ai so lato e ana le ava. A wasa whai a vale to fitu ya tei. O na tali atu leo Yesu ya tei lato. E leo lene i eo o tau sisea. Ina o tau le lo po tusi, male mana o le atua. Wape a lato toi tu mai e woti. La tau te le whai a wape nofu tani. Ai pe tai la tau te whapeo a ngelu i le rangi. A we woti, maro la tau te tu. O tau le whai tau a ie tusi a mose i le la au tala tala. Na wheta lai mai le atua i a te ia o whape mai. O aku o le atua o Apiramo. O le atua foio i Sako. O le atua foio i Jakopo. E leo le atua ia o e woti. A le atua o e ola. O lea, ua tele lava lo to se. Whamania mai le atua i whaita wina o lana tuspa ia. Ma ia te ia piano na vi inga nei masu uma e whawa au. Maua le matua i foi upo se fulvalu ua se fulfaa. Se vaenga foi upo e lua se fulwano. O no mai lea ia te ia o satu kaio. O e ta ofi e le ese to tu. Wala to ofi sili mai ia te ia. Tali atu leo Yesu ia te la to. E leo le nei ea o to sisea. Ina o to le lo upo tusi male mana o le atu. Wa o le atu o Apiramo. O le atu o foio Isako. O le atu o foio Jakopo. E leo le atu ia o e woti. A o le atu o e ola. O leo o tele lava lo o to se. Ko ma utula o ne yaso e tusore. Tusi faita o aso. E fa so a inga e winga i le toitu. O le mta upu le toitu. O se mta upu sili leona tele Yesu su enga mafi naunga. A unua i ta maule kalesia le unua senturi mua. Mai se vai tau le 5 se fulu i le 1 se fulu ti a. E mafua lea. Ona e vai lua ina ai tai o le lotu i utaia. Ile mta upu le toitu. A tala noa le upu tai o tangata o le lotu i utaia. Ona tala noa lea i satu kaio, ma farisaio, ma o staranga. E whapea le mau farisaio. E iai le toitu. E iai le ola i tala atu le oti. E iai angelu. E iai fo i nganga. Ma le nganga ola. Ai fai mai le tala i ngā satu kaio.
ele ai se me whapena, ele ai se toi tu, ele ai se afterlife, ele ai ni ia mea o angelu, ele ai ni a nganga ola I tu atu leoti. La lea na whaitawina le whaso ai ngā sa kai o mai Yesu, o tātou loa ai, o lo fina ngalo ma manao sa tu kai o, ia au maia e Yesu, e tali mautu, wha mautu ai la lātou mau. Whai mai na fisile sa tu kai o le nei, a ho i le toi tu, e a toi tu mai I lātou, o I sa la, so lātou e ana le ava, a wasa whai ava o ma, I le to fitu, le whiwhi. A tātou va ai le nei le fisili, e ofo le loto. A wawhai o mātua manino mai le fisile sa tu kai o, e leo le fia mana malama moni e winga le toi tu. Ai o le taulama lama, ia maua se ala, e fasio ti ai Yesu. Fea se mea e tā lai I le lātou mau, e le ai se toi tu. E le ai ni angelu le langi, e le ai ni nganga ola tu atu le oti, a leo o ma le fasili. A toi tu mai lātou, o ai e whai mana valfi. Fea se mea u whape. Kei tai, tā ua lea wanoa, na whai rei le whasoa ina lea. A wao I nā na malama lama ai le pongsa. Wa moli mai le whasoa ina sa tu kai o mai Yesu, le vai tele ma le seo nei tai whai tula fono. Wa mai Yesu, e leo le nei ea wau tau sea. Ina o tau nei loa potusi, ma le mana o le atu. E lua mea te tele o mafu ai le seo sa tukai mua, ua le loa o potusi. O tusi a mose le ana latu ave, sa o le lei la latu mau, o le wha maunga le nā mose, a oti le uso, ma tūla nā mai le se whanau, e wha tanga I mose. O na whai le a vare na, ma le a varo na uso o ola. Ai le meo iai te tonu nā, mai, e ma fua le nā, e wha tupu ina ai se ngafa molo na uso. O le sila Yesu, e leo wha te tau le matau po mose, se toi tu. O la e wha te tau le ngafa e fia wha awa wina. A wāre wholanga le tua ia apirano. Whanau mai ai sako. Whanau mai ai a kopo. O lau whanau. E peo le oni o le mta whanga. Ma whetu o le rangi. E mana o mia tangata. E wha awa waiman wia o le tua I lana wholawhoranga. Wa oma na wholawhora ina I le nuku o Israel. Samoa. Whae tete le se wha satu, ka io le lawa e wha ago mai ne iona po. E tū le moni o le mau, ai tā lai le ata mai e fua I ona lawai, tā I tonunga marona e lawa I loa. Malana mau lai sa whai mai ia. Lua. Lei loa le mana o le atu. O le luma leo satu kaiu. Ma le mata ngaro lato tūlana ma o lunga ma le tau loa o e whai tūla funi. O e o whai matai tai. O e tau la mua e ave ta ngata I le atu. Ai whai mai le lato tau whina a oti le tangata. O no ma le se oli, mau le asa tukaio. Yo ma se oli o le no fuanga e malo lo ai ngana. E whaaka wako. I le ai se afi se oli. E leo se whaasa langa se oli.
Wana o se nofuanga e mapu maiu ma uma iai nganga o e woti. Sila Samoa i le atua lo Tapua iai Tapuaiga. O le atua fai mai e iailo na muta anga. E iailo na i unga. E ngata e uma. E le ai se wha moe o se isi ora. Le atua o lo Tapuaiga ma tali tomu iai Tapuaiga o le atua e ngata i se oli. Lana Samaringa. Sele vai o le atua. Ile pawa. O matua fite naila ma le ngā luenga Yesu. Ma va venga lo na lofa tu noa. Le va ai le mana o le atua. A o fea lua i whaile na ngā luenga whaola. E no whaio na langona mai le oti le leo le langa. Ma le leo le pu o le atua. E ma whai ona toi ola iwi mumano e a manava iai le mana maola le atu. Le pipili wa oso i na ua whatu rai ma whasa vali e le mana o le atu. Le ngungu ua bese. Ua langa ua vivei wa tautala ona o le mana o le atu. Le mai wamon le moenga ma foi la inga. Le oti wa toi tu mai. Le tangata na le loa o maua. Le atua na ia whaava no le sami. Ai se sopo le tangata o le atua. I le isi tu o le mai. Wa maa losi wha mai bisi. Le fa satu kai o lea i o tātou lau whanua. Ma lau whātua tuanga wha kerisiana. Wa fia whai atua ma mapo Tapuaiga. E leo tari tonu le mana o lona atua. E nate ma whai ai mea uma. O le ata leo le ma lili mo fie. Wha pou lulu leo langa e para ai fefe vale. Vai lo na tua peo le tua satukai. Mana tua. O anga lea sai iai e whamasinonga. Leo staulanga sili. Lea na whaia le whamasinonga o Yesu. E sau mai le vasenga o satukai. O lona winga la. O lea wailone. O satukai o lea na whaia le tonu. E tongi tupele o leo na iai tunga mau Yesu. Ai o e tā lai le tala pepelo. No mai o na so, nga oino na tino li po. O le manao sa tukai o se i momoli pia la lato mau. Ele ai se totu. Ke tala Yesu. E leo le atua ia o e woti. Ha o e wola. Sa mola watu no pele. Tātou te manao mia le whaso ae. Ae leo le whiwhina wa. Whainga tā tele le tala le lei ne aso. O maa losi le whiwhina wa. Wa mamori whiwhina unga le whiau le whaoratanga. O isi o peia o mea lona ta mana whanau mai ai. Siana ama wau. O isi foi o pese ia le whaasasa o ino le ngawhorona ainga. Siana ami ami. Alo ese mai se whaasatu peio. Tuku le maa. Ai maa ia au. O le whaso ai mai Yesu. O se ama no wha au. I le se le utu pea. O se ama no wha au pea maua so lava noa Samoa. Lo te whaso ai mai Yesu. Se maso taimi pāna noa. E se mo mori ma ave uma iai o whawhita auri.
mau mafatianga masi o ni fani nefu o e nofo mau e o Yesu o le ali o le tuetu o ia lava na fetalai o nei o le tuetu ma le ola o le fa tu mai ya Taeao i le oti lava e o i le fa mau e ale na mo alo la ia e fa soai ma lo ai fa soai ma lau whanau. Fa soai seo fiola ma fia sa loto mai whainga mātu ngāle ti a polo tau iai. Tau iai o Yesu lama na whetalai. Wawo o sauna i o tu maule ola. Mai a maua ati e lama. Fa soai le isi o uso iala file mu. Mane ma lie le alofa sili ese o Yesu. Ina o mawhai na ta sopo le isi tu o le vai. Ina o malama le asifo. O le ta manu malo wa langa. Ina o to i lalo le tunga mau ma le otu. Ma neia le mau e oane. A wā o whapia lava na lofa mai o le atua i le lalona. O au mai ailo na atari pele to tasi. Ina ia le whano si tasi e whātua tua i ate. A ia mau e ia le ola e whāwau. O le whāsoa le nā le atua. Na tā olai. Amen. O le vinga o le atua tātou te pese ai. Whawhangu mai oia ngāne sai.
mātou lunga o manei. Malunga lau whanau ke wisiano le lalulangi. Le manuia ma le file mua oe le atua le tuma. I le male alofa sili eso Yesu ke viso lo mātou oe. Ma le mawhutanga i le mawai ma oe ngansa. Nei lava aso e whaavavau lava. Amen.